Erieta Cornelius Makori Onchari, korwa chinsemo chia Riariga ime ye location ya Keumbu, ime ya Nyaribari Church ekaunti ya Kisii, oyio bakagoitwa ase okobetwa omoyio ase ebaara eyemo egotoka chinsemo chia Igare nigo yesokire naboigo kogania oboene. Bakoragwa na Daktari Joseph Mogendi Birundu nigo yarure okoboria gochia ase eserekari enyare kobakonya gokora obotuki bw'okomanya oboene Kobwatikana nogoitwa kw'omwancho obo ase enchera y'obotutukano. Chingaki echi buna bono iga, tata esecherete omwana ominto goitwa, abanto baminto eki tokobatebia, abagambi, simbarati, richanda, gaki motobwaterane motobwate ase twensi pi, gaki tonyore ekeene kia omwana ominto buna aitetu, nere gaki na omwana okoirigeria buna bono iga. Otigire mama ominto egati igoro, otigire tata ominto egati igoro, gaki motwe obomaene bwa omwana ominto buna agokwa. Gaki motobwate ase abanto baminto ba boda boda mwensi pi gaki mwaimokerere igoro, ekeene kiororokane kia omwana oyo atachegi monto, atarwani onde. Omwana oyo buna are iga, naende moinyorete abanto baminto, engaki eria abwatetwe rogoro iga aria ritaro rogoro iga aria bakamorusia chianga chionsi pi, omwana oria agatigara bosa. Akabekerwa egechango igoti bakabuga okure, kumbe ekeinyi keria nkere ororo bakabona iga. Gaki abanto baminto tobwaterane, tworokie egesambe ekiya, amang'ana aya tabasa kororokana gaki omwana oria ominto na omwana omoke sana omwana okoirigeria bono, oroche gotokonya gochia mega buna abaibori aba bakorera iga gaki abanto baminto mwensi motokonye. Omwana okoenda epikipiki aa, otabwati taabu nonde, omwana okorusia okoira abana abanto bande esukuru ogenda oboyia obaira abana, abo natebiwa na egasi bono agokora, gose nabo ere igo mwensi? Bono buna twatebigwe na mwatebire, ekero abwatigwe omanye nagosachete goitwa rogare, naende emeyio nigo etabetire, naki omonto arabetwe emeyio. Temanyekana ninki, mwaborire ng'a abagambi mbare kaa babwate bamanye mpaka bono moramanye nki kiabete. Omanye goteba botuko na omwana nakorete ki? Okure. Gose namwatebigwe ekabira eyio? Baminto, ogokwa kwabeire okonge, ogokwa kwabeire omonto agokwa, otari komanya naki agokwa. Eserekari tiga ebwatie amang'ana naki omwana oyio akorete ki? Akwete. Obomaene boko na abanyene batebire abasubati bamwabo aba bamanye na momura ominto akwete enchera iga na iga na iga. Bono orakwe otige abaibori, onye okorageria bakoragera korwa ase ore, nigo ogocha kobarageria otari egento egekong'u sana. Egento ekio, inche nakumire sana.